Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia Stonic 1.0 Turbo 100 koni z manualną skrzynią biegów, wersja L z pakietem Business Line w kolorze Smoke Blue. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Stonic, czyli nasz bestseller, doczekał się liftingu. 1.0 Turbo 100 koni z manualną skrzynią biegów, 172 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 11 sekund. Wersja L, czyli druga wersja w cenniku z pakietem Business Line w kolorze Smoke Blue. Cena, ta wyjściowa oczywiście, około 105 000 złotych brutto. Finalna uzależniona jest od formy zakupu, rabatu, negocjacji, a sporo jest opcji rabatowania. A przy wyprzedaży rocznika jeszcze jest rabat gotówkowy. Nadwozie typu crossover, ponadczasowa linia, odświeżona niedawno. I oto jest. Reflektory full LED, system hamowania autonomicznego z wykrywaniem pieszych, rowerzystów i pojazdów oczywiście, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, czujniki parkowania przód, tył, elektrycznie składane, podgrzewane lusterka z kierunkowskazami, aluminiowe felgi, 17 cali. Kluczyk zbliżeniowy. A tutaj mamy przycisk do otwierania, zamykania. Kontrolka czujnika martwego pola, czyli już w wersji L, a co za tym idzie w wersji Business Line, mamy czujnik martwego pola plus system monitorowania ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. LEDowe oświetlenie również z tyłu, włączając to oświetlenie tablicy rejestracyjnej, światło cofania i światło przeciwmgielne. Czy światło cofania chyba nie jest LEDem, ale świeci dobrze. Wykończenie wersji L Business Line, jak to w segmencie B twardo, pełna elektryka, składanie lusterek, cyfrowe zegary, czyli tu mamy te zegary z opcją zmiany grafiki, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, indukcyjna ładowarka, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, przycisk start-stop, czyli przycisk do uruchamiania pojazdu, USB-A pod CarPlaya, pod Android Auto, drążek zmiany biegów, elektryczny, ręczny, auto hold, dwa uchwyty na kubek, podłokietnik ze schowkiem, przesuwany, mięciutki. Tapicerka wersji L Business Line w pełni materiałowa, fotel wygodny, dobrze wyprofilowany z manualną regulacją wysokości. Kierownica również regulowana w dwóch płaszczyznach. Dużo miejsca z tyłu, na skrajnych siedziskach ISOFIXy. Tam na środku dwa gniazda USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. W fotelu pasażera mamy kieszeń. Bagażnik 352 litry, dwupoziomowa podłoga, schowek, oświetlenie i dwa uchwyty do zamykania. Zajrzyjmy jeszcze raz na deskę, czy na tylną kanapę i stąd na deskę. Fajnie, nowocześnie, intuicyjnie, wszystko pod ręką. Deska, jak to w segmencie B twarda, ale co najważniejsze, nic tutaj nie trzeszczy, nie stuka, nie puka. Schowek i fotel pasażera. Z manualną regulacją wysokości. Podgrzewany, wygodny, dobrze wyprofilowany zagłówek, regulowany oczywiście w dwóch płaszczyznach. Oczywiście, chociaż w sumie dzisiaj nic nie jest takie oczywiste na rynku motoryzacyjnym. Ładna konfiguracja, fajny, praktyczny kolor. Oczywiście jeśli ktoś chociaż trochę lubi niebieski.
Cyfrowe zegary. Na środku komputer pokładowy. Tutaj informacja z asystenta pasa ruchu i z czujnika martwego pola. Statystyki. Tu będzie kompas albo wskazanie z nawigacji, jeśli ustawimy sobie punkt docelowy w fabrycznej nawigacji. Konwencjonalny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, komputer pokładowy i zestaw głośno mówiący. Kamera, dynamiczne linie, informacja z czujników. Tutaj również informacja z czujników parkowania plus z tego systemu monitorowania ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. To są te dwie strzałeczki. On będzie kontrolował, czy nic nie nadjeżdża z tyłu podczas cofania i to jest bardzo fajna rzecz. Nawigacja z dostępem do internetu, czyli informacja o natężeniu ruchu. W czasie rzeczywistym będzie nam przeliczał alternatywne trasy. Prognoza pogody. Dwufunkcyjny panel do klimatyzacji. Klimatyzacja jest automatyczna, jednostrefowa. 3 poziomy trybu automatycznego. Odparowanie przedniej szyby, podgrzewanie tylnej szyby i lusterek zewnętrznych. No i multimedia. Tu można sobie również ustawić, że ten panel będzie wracał do menu wybranego po chwili bez aktywności, czyli albo infotainment, albo klimatyzację. Chociaż ja wolę sobie to przeklikać, szczerze mówiąc. Indukcyjna ładowarka. Tutaj takie stabilizatory, tak to nazwijmy, żeby telefon się nie przesuwał. Podgrzewany fotel, 3 poziomy, podgrzewana kierownica, wyłączenie, włączenie czujników parkowania i podgrzewany fotel pasażera. USB-A pod CarPlaya, pod Android Auto, gniazdo zapalniczki i USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, a to tutaj mamy, to jest kontrolka indukcyjnej ładowarki. Auto hold i elektryczne, ręczne. Tu po lewej mamy regulację wysokości świateł, wyłączenie systemu start-stop, monitoring, kalibracja monitoringu ciśnienia w oponach. On tutaj się odbywa w oparciu o czujniki z ABS-u, nie ma fizycznych czujników TPMS. A tu wyłączenie systemów kontroli trakcji. Mówiłem o opcji zmiany grafiki zegarów, więc pokażemy to sobie. Zestaw wskaźników, motyw zestawu wskaźników. I albo powiąż z pogodą i on się będzie zmieniał zależnie od pory dnia, pory roku i pogody. Albo można manualnie sobie wybrać któryś z trybów. Zostawimy ten wybór klientowi. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary. System informujący o możliwości pozostawienia przedmiotów bądź pasażerów na tylnej kanapie. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. Jeden 1.0 turbo 100 koni, 172 Nm momentu obrotowego. 2 zbiorniczki do płynu chłodzącego. Poziom oleju, wlew oleju, płyn do spryskiwaczy, płyn hamulcowy, wszystko pod ręką. No i akumulator 60 Ah. Wyciszenie pod maską jest. Na dzisiaj tyle. Dziękuję i do następnego. Trzymajcie się. Kia. Movement that inspires.